Ya Déwa Ratu, ritatkala Palungguh Cokor Déwa nglarang raga nyatuang semaya, maka anggon sayuwakti. Ya Déwa Ratu. Ayo, Amah. Duh, lampah isun. Ayo, tiang, ring sapamatian. Ayo, durung. Uduh paliwarané, Cang. Ayu, Dwi Bali. Ingsun daya lumar. Wah, ya dadi tiang tulayan. Ngiring sapemartapan. Ayo, durus, durus. Nanak Widya Wiratana. Pamulih akta, dene kanang semah maring Hyang Hyang. Singgih Paduka Hyang. Kadi ampun. Ini Raden Putri Hyang. Aliwarane. Ya, Dewa, Ratu. Ya. Antiantar pita lila. Lila atene kanang sira lamun iki. Ijo sing ijo ngejang sepet jani. Dewa. Putri Nanak Widya Wiratanu Jateng. Iya, Wiratanu. Pedingang, pedingang, munyin mémén. Apané déwa? Déwa. Okan mémé sawiji. Sing atuh ben telu. Pianak mémé secawiné. Iya, makan siki. Apané déwa? Déwa pianak mémé jegég, déwa. Sing atuh kowe lakar ajak mémé. Apa adan matimbang wirasa liané kéné déwa? Apa adané dini jani apa adané? Di penepi siring, Janggala Pura di pasaman ajak mémé déwa. I déwa mawak bajang sing kena ban balik aku. Nawang I Déwa pang bisa ngapa ka bajang I Déwa. Pang bisa I Déwa né madan dadi nak luh. Dadi nak luh. Sakwala. Apan adané déwa ajak mémé dadi dini di pasraman. Di pasraman panipa siringin Janggala. Apa maka? Apan jani, jani déwa patut nawang. Apa maka jatiné déwa ada dini ajak mémé? Wah, nguni duk I Déwa nu maraga rané, gaébang mémé mai ka alas. Panepi siring ijang malem. Apan mémé kasemuh, kasemuh tekén ajin I Déwa, apa adané Ida Sang Prabu Takipah. Mémé kasemuh, apa adané, apa adané kalau jadi. Ketemuan ngajak Empu Luh Tangkil. Ditu, ditu mémé nagih padem. Apan mémé angon tekén I Déwa ditu, mémé gaébang I Déwa mai ka alas, di sini bintang dalam. Akéwala. Ada pangidih mémé tekén I Déwa jani. Duh, I Déwa, apa adané? Lénga ngamong jiwa pramanan I Déwa né. Apan, di mesah musuh sing ja kangsat tekén I Déwa jani. Nyén nawang. Ida ajin I Déwa né. Utus teling sandi lakar mademang mémé tekén I Déwa. Nah, tujuan Ida né lakar ngalih nang matiang mémé tekén I Déwa, apa makah awinang. Tuh, cara satuan mémé né madem. Nyén nawang ada nak teka mai matamu. Ngaku-ngaku lakar nangkil mémé. Nyén nawang lakar ngepit jiwa pramanan mémé. Apa? Dini ada suécan Ida Betari Sri Uma tekén mémé duké nguni. Gaébé uling di apa adané do, tangkil kema ka sétra Gandum Ayu. Lakar nyungsung, nyungsung, nyungsung paican Ida Betara di Samantu. Pinaka jiwa pramanan méméné dini. Itu masih sedikit. Yén nawang mesah, teka mai. Lengah-lengah kema, kema cening, apa berarti yaksa yang tawang bumi. Apan ramé jingeh di jaba cicingé makaluk. Yén nawang kemadan apa adané telik sandi, mai. Déwa pada berarti yaksa ya. Ayo, masih mimpi. Langit bukan mémé. Titiang sampun sayaga. Ayo. Émang amun jiwa pramanan. Inggih, Paduka Hyang. Inggih, titiang ngiring. Ayo, mbok itu mémé lakar ngantuk asam juga selamat. Mau, bibi kemauan yang ini lakar kelihatan.